Čita, ateik. Ai, šaunuolė. Ai, gera. Čita, sėdėt. Sėdėt. Šaunuolė. Bėk. Bet jin žiauriai, faina, aš nepakai. Ai, nu gerai, aš paskui pasikviesiu ją vėl. Atsigai. Čita. Aiks čia, mažutė. Atik čia, čita. Šaunuolė. Mažutė. Ai, geras šuo, ai, geras šuo. Ai, geras šuo, ai, geras šuo. Šaunuolė. Nu, pasirodyk, biški. Pasirodyk, mūzutė. Nu, bėk. Einam. Ai, nu,